musaho yo mu miaka ya igatwa narenga sobosani no munyaruko yo mu miaka ya igatwa ekara bagenderete courtship yabo sobosani bwabo bakona gusuka bosio egahikiranga munyogiro kababwato yirirete barabuo gwetana na finally gotigana kero batigana bono musaho yo akaba katika harakati yo kurigirende umuse ko mwao kiato kibatiganire noyo bono ekera kuna kuriyo mwao umuse ko yo gare komekishwa ngako na kumubwati ari kuru maega harore ngaki oyakonyoru mwao no ruri oyo ngaki akorolekana ni waina gani je ni murembo kumuliko yeye ama namna gani bono tata umusawa yekera nyoru umuse ko yomo bagaswana enda sobosani bono liduke limo basubati gete embarasi gete baikaranste including umusani oyo muya wo mungwano it happen ni ex yo mungwano oyo, that is the former girlfriend uyo lengo musani oye oiruri bagakwa na segikalekyo gukwana barenge igoro ya mangana ya mapenzi mambo ya mahusiano hapa na pale one gaikiranga nengaki yo musubati uri gukwana bono igare ex yo musajo yora o musajo yo oyo naeresa no ne current nero no yo bono naro bono no bari gikareke mu bamaye to musajo yomo oyo tatekera uri bagakwane akaroro musajo uri sana oyo le current na maite o ex yo olibona tamo manyeti lakini oyo yakabungurura agakwana bakamarieta igabidi uri amumanye bishaona tato oyo ngayakurwaira sebintu byogukumia eriki kwanya koirwa shaka msima tusi kwanya koirwa no mate chimboba chiombe kya sibirume chimboba no ane chimboli kya rasi biruma karakera kareka gusu bonoga ekitagire kire mu kyakaniwe asa yome embulego tuno n'abantu basimeke shaona kwanya kule masanga bunayo umuntu agoro bukombo buya agachomero guka akweke mpini tu agotebenga bono ntageta sali urime tabotieli igoborobotu igonobotu okay igobokombe nobotu no urime nako musikuri akarro mungwana gatebanga uyo tamanye tikende omuira mugondo bokumbo bumbo ikurema you know bure kabisa hii oro muntu ora umugondo akurimira gutiringira umugondo asekwata gite gusimeka chiwe chibando agosalia tiringire nyambi bibona kadarika ikongiro nane mutagira umuntu obunango samu akarakerekero karu otakonyaramira hano uri onde no hategererete akera tegereta akarikira umungwano uri SMS kamubuli no maete so ande so kamote yoina ere maete mono tata ko so kwanira mangana yogo kumia yento kiwo kumia kera akora uyo onde nera gatinina nera karumu gano ya gatebanga watu wengine mnapenda kuwekelea watu mambo ambayo si kweli jamaa kama huyo umezungumza mimi namjua vizuri jamaa ukimpatia kazi anajua kufanya vizuri sana ora akorere chikonda ngorora abantu bakomotogia sukuruga mbu yako buruga bamintu nobukumba kwate mbutieli musana ne kababo aba bandi bagukiranga kai aba bamanyana oliyo ndeba no manyetaga kwana ne kamatebenga ki nayo nyo mugondo ko legetare otageta abantu bachikoli kichihuma endo ubali yabo mungwana inje mubwate bono ni mungwana sana akaondoka nani alifaidi ndiende bedo yango ngotebega actually onye mwatikanije no muntu ndio there's no reason nandura yani nande kwanza unamfuata yani muigosa cyo kumuigosa
mwatika ntenere. Tulia. Just accept, move on. Ndio. Lakini ando ku move on kwa bwangu nakora kunige kone. Bondu ku move on bwangu. Karakira. Tulia. Ekiagero nyo kwa mwiro mutiana no muntu. You had a reason mwatika nere. Ndio. No muntu yo kwatiga nere ngwe bangare. Ngwe te mya yamanya sagosete amanye michanda bwate. Amanya satari ko kolibia. Ndio. Arekebishe. Okay. Ekera arekebishira mangana yonsi bono nkwe manyarere ningo. Anyoro muntu bagochira nere. So there's no way ekere mwatigane no muntu na no anzo mutunya na tinte ketiko seni ali ko sono muntu mongao na kiale yani ote tubono sona na ndo mabugaye ande fata mo mwatigane nere. Ancha ekere mwabere mugotiga no muntu mwete imnere. Alafu naye take your time, piga hesabu yako vizuri. Lakini kwanza kumasalili yeta tebuati ama kumtusi pale. Unajua insult ichonsi yoko kora gosoku muramu kwansi yora murame okumukwana bubukura mukwane umadira boko nyora tarengera tibinde hivyo. Ebinte binando gocha goikocha ke kubinyora nkina akorere teiga lakini ningejua ningetulia kidogo. Actually do. Ule jamani Muungwana alikuwa hata hakuwa anajua. Mbona nikamtusi hata sasa siwezi simama mbele yake jamani. Bono. Sometimes akira bantu bagutigana. Ndio. Ayo munaro urara moyo ndibaketani. Nje ndunda tebekere mutigana umuntu. There's no way ku insult umuntu. Usikonya kumramara. Achana naye. Hagen no murembe. Wewe mpatie time. Ayeno no murembo na gen ngiru kyako gecha gendaye. Kabebu na bakatolika genda no murembe kumuranje. No murembe o Yesu. Timokaso. Kigere chirende iyo. Ni kweli. Ekigere mumira neka. Mete ntu ndoli bitunu. Abantu ngumira nabali. Watu kutana. Enye kwa mwire ngumu foron move. No murembe. Na ndo mayete nilibona tuikirite gitabu kio kiarenge kurukwa ilikuwa inaitwa Kifo Kisimani. Kuna major character alikuwa anaitwa Mwerusi. Alikuwa anasema akili ya binadamu hufanya kazi sawa sawa. Hususan akiwa peke yake. Huwezi mvunza mamba kuogelea. Manake yale ni mazingira yake. Nando tera gosi bukombe buyo mino. Kanya mugondo gose obwate amagena obwate ekogote ichire mugondo egetarekero umuntu alimete bobe ebinyambi bichiro mwete imwe alime arosia saibia mwete bara akora inspection mwete kama akili kichwani.